Daan sa ilang panibalay, alam mo pa sinugtol pa sa ilo ako. Ugong sa akin na kulang sa imuha, na ikaw buhi patulong. Di na na po mapakit, imong kinabuhi. Pasiluwa ko. Unta magpalipayong ka doon. Giisip ko ikaw na ako tunay nga igsuon. Sakit sa akong lugar mga kaigana nga igsuon. Akong magulang baskin tapik lang sa kuwa. Giilan akong ginikaran, giilan akong magulang. Kani alto mga igana igsuon walay kasumpungan ang akong bayaw. Kundi sa kuha lang, sakit sa kuha, kasya di panaw sa kalibutan, kaunta siya. Tinuod man mga higana igsuon, na kita may kinutuban man, siya sakto na sa edad. Pero tol, apo na po sa'yo matol, unta na ako. Tagaan pa ko di mo paagas na kinabuhi tol. Masik 50 lang, 40 pa mo kapit. Dong, sana unta nagkalipayon ka sa imong pagpanaw, sa imong kinabuhi sa akong pamilya tol, sa akong pag-umangkon nga imong gibilin sa imong mga anak. Nagpasalamat kong dako na ikaw usa kahi ihimplo nga ginikanan. Sakit sa kuwaton pero wala himay-himo. Kaya pa lang na po, buhiyon mo kinabuhi doon kung hindi na po kaya. Nagpasalamat kong dako na ikaw niabot sa among kinabuhi ug unsa ka kamaayo ug unsa ka kaimportante sa amo ang kinabuhi. Daghan kay salamat kung daghan kay salamat. Salamat.